Tere, mina olen Meravita arendusosakonna farmatseut ja minu töö Meravita meeskonnas on hoolitseda selle eest, et Meravita tooted aitaks inimestel tervetena püsida. Täna ma tutvustan teile toodet Meravita liigesekapslit sämmi ja korditsepsiga. Korditseps ehk Hiina ketristõlvik on tõeline Hiina traditsioonilise meditsiini ja farmakoloogia pärl, tuntud ka kui elu pikendaja. Seda bioaktiivset seent on kasutatud Tiibeti, Hiina ja Jaapani rahvameditsiinis juba tuhandeid aastaid. Sämmi on molekul, mida leidub peaaegu kõikides organismi kudedes ja vedelikes. Kõikides uuringutes on sämmi olnud sama tõhus nagu põletikuvastased ravimid. Sämmi osaleb glükoosamiini tootmises, mis on oluline liigeste painduvuse ja vastupidavuse tagamiseks. Tootest kasutatud sämmi on vajalik lisaks glükoosamiini tootmisele ka teatud ühendite tootmiseks organismis, mis lisaks liigeste tugevdamisele aitavad ka valu ja meeleolu muutuste korral. Toode on eriti sobilik liikuva eluviisiga inimestele, tervisesportlastele ning eakatele, kes oma liigeste tervise eest eriti hoolt peavad kandma. Meravita kapslid on taimset päritolu ja ei sisalda sünteetilisi värvega lisaaineid. Soovituslik päevane kogus on 2 kapslit võetuna koos vähese veega. Kapslit tohib süüa ükskõik millisel ajal päeva jooksul ning söömine enne seda pole vajalik. Kui põete diabeeti, autoimmuunhaigusi või kasutate verdvedeldavaid ravimeid, tuleks enne toidulisandi tarvitamist konsulteerida arstiga. Inimese organism on ise reguleeruv ja tasakaalu poole püüdev tervik. Haigus on organismi kaitsereaktsioonide tagajärg. Kui sina soovid olla terve, siis pead sa ka oma organismi varustama vahenditega, mis aitavad tal oma tööd hästi teha. Kui soovid teada, milliseid põnevaid tooteid meil sinu tervise toetamiseks veel on, mine vaata Meravita terviseportaalist meravita.ee. Meravita, hoiame sind tervena!